Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin dan muslimat yang dihormati dan dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Nabiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, kita merafa'kan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Walhamdulillah, kita masih disayangi Allah Subhanahu wa taala dengan dikurniakan kepada kita, walhamdulillah, selain daripada nikmat-nikmat yang begitu banyak, yang tidak terhingga, yang tidak terkira, bahkan ditambahkan lagi pula kita walhamdulillah dianugerahkan dengan bulan Ramadan, bulan di mana begitu banyak ruang dan peluang yang diberikan oleh Allah, kesempatan-kesempatan yang dibukakan oleh Allah untuk kita menambahkan lagi amal-amal soleh kita, memperteguhkan lagi insya-Allah iman dan taqwa kita kepadanya. Mudah-mudahan kita benar-benar dapat memanfaatkan setiap ruang dan peluang yang Allah Subhanahu wa taala berikan ini, insya-Allah. Selamat kita bertemu kembali, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, dalam siri tazkirah online kita ini, di mana insya-Allah pada siaran kali ini kita akan menghayati dan kita merenungi sedikit topik yang berkaitan dengan mengawal, menjaga kesihatan mental menerusi ibadah puasa. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Maha sucinya Allah, Maha pengasihnya Allah kepada makhluk yang bernama manusia ini, yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan dengan sebaik-baik ciptaan, yang Allah Subhanahu wa taala jadikan dengan sesempurnanya, seperti mana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah yang selalu kita membacanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah At-Tin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia ini dengan sebaik-baik ciptaan. Makhluk yang bernama manusia, yang bukanlah merupakan satu-satunya makhluk yang Allah ciptakan di atas muka bumi ini. Bahkan di alam ini terdapat pelbagai makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Mahu dikategorikan sebagai bani insan ataupun manusia, ataupun haiwan, ataupun tumbuh-tumbuhan, ataupun alam ini, langit, bumi, matahari, bulan dan sebagainya, bahkan makhluk-makhluk yang tidak dapat kita mencapainya dengan mata kepala kita, seperti malaikat dan jin. Namun penciptaan manusia, kata Allah, Allah ciptakan dengan sebaik-baiknya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala bukan hanya sekadar menciptakan manusia ini dengan sebaik-baiknya begitu saja. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menentukan bahawa
apa yang setelah Allah ciptakan manusia ini, apa yang Allah Subhanahu wa taala garis pandukan, tetapkan dalam kehidupan manusia ini, ia yang merupakan ketetapan Allah Subhanahu wa taala, takdir Allah Subhanahu wa taala, ianya pasti terbaik buat makhluk yang bernama manusia ini. Bila Allah Subhanahu wa taala menetapkan, contohnya, maaf, dalam ketika puasa ni, Allah menetapkan manusia boleh makan buah-buahan, manusia boleh makan roti, tetapi manusia tidak boleh mengunyah pasir, manusia tidak boleh makan batu. Ketetapan-ketetapan Allah Subhanahu wa taala ini adalah yang terbaik buat manusia. Begitulah juga dengan ketetapan-ketetapan syariat. Yang ini boleh daging lembu, daging kambing yang disembelih dengan cara Islam dan dimasak, kemudian boleh dimakan. Tapi ada di sana haiwan seperti disembelih dengan cara yang bukan Islam, yang menjadi bangkai, ataupun memang haiwan itu sendiri merupakan haiwan yang tidak dibenarkan dalam agama. Maaf cakap, makan khinzir sebagai contoh. Bila Allah Subhanahu wa taala melarang, bermakna itu adalah yang terbaik buat kita, baik yang dibolehkan maupun yang tidak dibolehkan, pasti terbaik buat kita. Begitulah juga apabila ada sesuatu perintah daripada Allah, begitupun sesuatu larangan yang ditegah oleh Allah, pastinya ia mengandungi kebaikan buat manusia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, atas dasar inilah, bila kita renungi mengapa ibadah puasa Allah Subhanahu wa taala wajibkan kepada kita, dan kewajipan puasa ini pula Allah wajibkan setahun sekali. Allah tidak wajibkan puasa seperti mana solat. Perlu kita laksanakan, perlu kita jalaninya setiap hari. Tapi sebaliknya, bila tiba bulan Ramadan, kita diwajibkan berpuasa. Pasti ketetapan Allah Subhanahu wa taala ini terbaik buat kita. Dan bila berpuasa ini pula, antara hikmahnya, mengapa Allah Subhanahu wa taala wajibkan kita berpuasa di siang hari? Ikut hukum akal, kita kan kurang aktiviti di malam hari. Siang hari kita bekerja. Ini kita tak nak bicara tentang suasana-suasana seperti mana circuit breaker, lockdown di sebahagian negara dan sebagainya, yang mana kerja-kerja ini, aktiviti ini amat terbatas sekali. Kalau kita bicarakan dalam suasana yang biasa, kita dapati bahawa siang hari umumnya manusia bekerja. Allah sendiri menegaskan, وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا, kami jadikan siang itu untuk manusia ini hidup, iaitu untuk bekerja dan mencari kehidupan. Bermakna muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ia pasti mengandungi hikmah. Kenapa Allah Subhanahu wa taala wajibkan kita menjalani ibadah puasa sepanjang siang, daripada subuh sampai maghrib, sepanjang siang kan? Bukan pada waktu malam.
Mengapa ya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah? Sebab antara lain hikmahnya yang begitu banyak sekali. Salah satu di antaranya adalah puasa ini dapat membentuk peribadi kita. Dan pembentukan ini adalah lebih sesuai diaplikan dalam suasana-suasana kita ini hidup. Kita ini bekerja. Kita ini bergerak dengan memenuhkan kehidupan kita ini dengan aktiviti-aktiviti. Kalau sebelah malam kan banyaknya tidur. Itu umumnya. Maka muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Salah satu di antaranya adalah ibadah puasa ini melatih kita untuk kita ini menjadi manusia yang bersabar. Dan elemen inilah yang paling penting dalam penjagaan kesihatan mental kita. Dalam mengawal emosi kita. Bukankah kita pernah dan biasa mendengar sabda Nabi SAW semasa kita ini berpuasa, yang bermaksud semasa kita ini berpuasa, jika ada orang yang mengajak kita bertengkar, mengajak kita bertelagah dan sebagainya, maka jawablah kepada orang itu, sesungguhnya saya sedang berpuasa. Sebab puasa ini terkait amat rapat sekali dengan mengawal emosi kita. Dan ini adalah elemen yang terpenting dalam kita ini memberikan respon terhadap apa yang berlaku depan kita. Respon dan reaksi kita terhadap sesuatu yang terkena kepada kita ataupun terkait dengan kita. Puasa melatih kesabaran kita. Dan kesabaran ini dengan konsepnya yang lebih luas, dia bukan hanya sekadar macam dalam cerita-cerita lama lah, kalau tak silap saya, sabarnya wak mustarjo. Minah pukul wak sabar katanya. Minah marah wak sabar katanya. Minah lari wak kejar. Bukan sabar wak mustarjo. Sabar dalam erti kata merangkumi setiap sesuatu yang kita berhadapan dengannya. Kita dapat mengawal, kita dapat mengontrol, kata orang Indonesia. Langkah-langkah dan tindakan-tindakan yang wajar, yang sesuai, bahkan yang boleh disifatkan sebagai langkah-langkah yang matang dalam kita meresponkan kembali, dalam kita menunjukkan reaksi kita terhadap apa yang kita hadapinya. Ini adalah kesabaran. Kesabaran bukan hanya setakat bertindak, tetapi merancang untuk bertindak. Berfikir sebelum bertindak. Berfikir sebelum bercakap. Dan sebagainya. Dan ini banyak membantu kita daripada mengawal emosi kita. Dengan sendirinya, ianya dapat membantu kita untuk, kata orang itu, mengatasi apa jua tekanan-tekanan, termasuklah tekanan-tekanan yang mungkin menggugah perasaan kita, yang mungkin mengganggu ketenteraman kita,
yang mengusik ketenangan kita, bahkan yang mungkin menjadikan kita ini stres dan sebagainya. So, dengan bersabar ini kita akan menjadi manusia yang lebih tenang. Maka, menerusi ibadah puasa, ia melatih kesabaran, sekaligus kesabaran yang membawa kepada ketenangan. Kesabaran yang membawa kepada ketenangan, ketenangan dalam bertindak, ketenangan dalam merancang sesuatu kerja dan sebagainya, bahkan ketenangan dalam merespon kembali, menunjukkan reaksi kita terhadap apa jua yang berlaku ke atas kita, baik perkara yang kita suka maupun perkara yang kita tak suka dan sebagainya, ianya dapat terbentuk menerusi ibadah puasa itu sendiri. Ibadah puasa, kita menahan lapar dan dahaga. Dan bukan sekadar kita menahan lapar dan dahaga begitu saja, tetapi kita juga menahan dan mengawal perasaan kita, nafsu kita. Dengan yang demikian itu, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita dapati bahawa ia adalah elemen-elemen yang cukup penting dalam kita ini, insya-Allah, menjalani ibadah yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan ke atas makhluk yang diciptakan oleh Allah dengan sebaik-baiknya, yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, perkara-perkara yang terbaik buatnya, makhluk yang bernama manusia ini sendiri. Maka kita dapati muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Allah wajibkan kita ibadah puasa untuk kita menjalaninya, yang tidak Allah wajibkan setiap hari, tetapi setahun sekali dalam sebulan. Maka dengan yang demikian itu, kita dapat melatih jiwa kita, melatih perasaan kita, melatih, kata orang itu, tindakan-tindakan yang wajar kita ambil, yang sesuai kita lakukan, sebab hidup kita ini dipenuhi dengan sama ada hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala maupun hubungan kita dengan sesama manusia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kepada kita kekuatan untuk menjalani ibadah puasa ini dengan penuh keredaan dan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan seterusnya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memperkukuhkan iman dan takwa kita kepadanya, insya-Allah, sehingga sampailah kita di hari di mana kita diambil kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Terima kasih muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah. Terima kasih di atas kesudian bersama-sama mengikuti siaran ini. Mudah-mudahan sekelumit manfaat diraih daripadanya, dan kepada Allah jugalah kita memohon segala pertolongan. Terima kasih sekali lagi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.